Былгыттан ия капыталын туулур сертификаты электронный көрүңүнөн бирер болуулар. Маны Сергей Албекоңонун оорор кийин сайтыгар кирен сертификатыларга сай булуунун бирек касөп. Анығы олоқ тетемен баттаға білген үйгі сөңіні жеттен тақсабаққар оңыр оқысып. Бастатан тұран бір емес үйяған қалың очыраққы тұрбаққын еденіне бір надыны сетехәрі қазды серге сүрбеккен. Маннық өңі ия қапыталын тұханарға мек ерін тұрар. Кені болдығанна электронны өңіннен тұханан жететтен ұлырын сайы болыңы ұрыйдағына, кені манна хаңаттан тоқты дөкімен ағалбад. Территориалыны орган управление бір күні егер ете сайы болыңын үлі ағалар, онна кені ханнық көріңі тұханнен бағарарын ұй бұтыттан көрін, сайы болыңы тұттан көрін, административный регламентнан ханнық дөкімендер ерденелерін электронна, Биллерер бүкияға кені ұйбыт адырығыр кені лишіне кабинеті көркелер. Онан жиға оларын кені көрір қандық документтерін адаларын, оны 5 күні егер үті документтерін сағылан ұйылыбыт біремеға келен нады. Сайыблайны толырғырғы әлбе қаңғаны оңырыр порталға регистрацияланы ханада, ол кәне каталог ұслуғ баттан жекерген оны оға ден саланы болан. Ия қапыталын жаханыға керағат. Оны сертификатларға сайыблайны толырғыд. Онуға пенсионный фонда порталын әмет ұханы қосып. Білейтен әтаққа бұйылғыттан сертификаты электронный көріңінен күтір берір болулар. Бұлырын екі соғылымыд, үйе білулуғын Афанасиевтер жекерген ағы бағылыға маннық нема бар бұл бұтыттан үйерер. Білейм ола жияр олар интернетнің Үгі сұғыл федеральны ия қапыталын сүрінден олырор ұслу бетін оңыстырға тұханыр. Оттон дөйдірдінен демографическай балығынені білді тұпсар бұд сударыстыва көміті 2-10 ағы сұлынан түміктенер. Бұрыстойдық бағардаға ақсыне отуд бір хүйірбағыз күнігер 2 соғылым мұттар, сертификат ұлар бұрап бар. Кенер сертификаттарын ұлалылар. Ол кенедеттен бұ сертификаты тұханар қатшытын тұғанар жайыдан бір еменнен қатшықтан мат. Дөйдірдінен ағыз миллионтан тақсы жекергенге тұстақ сертификат тұптырылынна. Білген ия қапыталын сумата 405-3 түхінші солковай болын тұрар. Республика үрінен сәттуан түхіншітан тақсы жекерген ия қапыталын ұлбыт болығына, әтінтен түрден түхіншіта қайу ия қатшытын бүтінні тұттан алырар. Оксана Устинова, Григория Хлопков, Саха телевидение, Джокускай.